saya Francis. I'm the manager of Handy Tofu Enterprise and also the representative of my own managing director. Okay, untuk kedai ini Handy Tofu Enterprise, founder dia adalah seorang saja, iaitu Mr. Andy Wong. Andy Wong. Dan sekarang dia agak busy lah, so I'm taking over for the interview. Okay. So second, business type of this company. Okay, untuk Handy Tofu Enterprise ni dia cuma ada satu shareholder ataupun satu hak milik, iaitu Mr. Andy Wong sendirilah. So it's a sole proprietorship. Dia seorang sajalah handle ini saja. Okay. So dia ada anak-anak buah dia. Boleh ceritakan anak-anak buah dia? We have five pekerja yang ada dekat Handy Tofu ni. Okay, seorang memang managing director lah. Kita orang ada seorang production line manager. Kita orang ada satu quality control manager. Dua orang food preparator dengan seorang cashier. Okay. So why you are choosing tofu as your product? Because kita orang memang specialize dalam bidang pembuatan tofu ni lah. Kita orang punya pengalaman dalam 30 tahun sudah dalam pembuatan tofu. So CEO ni pernah kerja dalam bidang tofu ni, that's why lah dia ambil itu sebagai produk dia. Tidak. Managing director ni dia ada kenalan. And kenalan ni dia kenal daripada China. So in China they specialize in making a lot of foods lah. Tofu is one of a kind lah. Okay, so dia kenal dengan seorang ni, which is the production line manager. Okay, and then diorang bincang and then they decided mau buat tofu ni lah sebagai business. And then seorang tu tadi dia memang ada pengalaman dalam pembuatan tofu sejak 30 tahun yang lepas lah. Sekarang 2021 kan, dia dah start dalam 1970 something in China. Setakat ni pasaran di tofu ni macam mana? Pasaran dia because tofu ni dia adalah sejenis makanan. Okay, dia sejenis makanan sama juga macam sayur-sayuran yang lain, buah-buahan yang lain. Okay, so sebab di Bintulu sini kita jarang nampak ada tofu vendor yang commercial level punya. Okay, ada kedai tofu tapi dia orang buat hanya dekat rumah, home base punya tofu shop, tofu vendor. Okay, so sekarang Handy Tofu ni merupakan memang satu-satunya kedai tofu yang berperingkat secara komersial di Bintulu ini. Kiranya macam globalization lah. Yes, kita orang lah satu-satunya kedai tofu yang memang buka kedai. Yang lain punya semua home base. Okay. So we proceed to next question. Okay. Product line that are offered selain ini. Okay, so product line kita orang pada awalnya kita orang cuma ada 4. Cuma ada 4, iaitu ni fresh soy milk, yang ini tofu fa, yang ini fresh tofu, dengan yang ini tofu skin. Ini tofu skin. Okay, so 4 ini yang paling awal. And then we have demands daripada kita orang punya consumers. Dia orang cakap, do you guys have some sort of fried tofu or dried tofu yang orang boleh makan secara terus, tidak perlu terlampau banyak cara masakannya macam mana. So we diversify our menu. Yang ini menu baru kita orang, yang ini Handy, orang panggil dia Handy Tofu Pok. Tofu pok ataupun dalam bahasa projak dia ini memang tahu goreng lah. Tahu goreng yang biasa orang buat untuk buat bergedil dengan rojak. Ini ya. Okay, and then this is dried tofu. Dried tofu. Okay. Ada 6 produk semuanya. So yang ini macam biasa punya yang kita campur dalam makanan kan. Ini macam mana dia punya? Okay. So yang ni dried tofu ni dia adalah tofu yang dah diproses, yang sudah dicampur dengan coagulant dan semuanya, dan dibuat dalam acuan dan dipotong mengikut shape. Okay, so setelah selesai dah punya shape tu tadi, dry tofu ni akan direndam dalam satu tong herba. Okay, dalam tong tu dia ada herba-herba dalam. So dia macam kita orang buat sup wujud. So benda ni tadi akan di boil
akan dibuang dan tadi akan kita rendam dalam tu dan biarkan dia masak selama 10 hingga 15 minit lah, dan keluar jadi maka jadilah ada warna hitam. So udang ni tadi boleh dimakan secara langsung, ataupun kamu nak buat dengan masakan-masakan lain lah, seperti campuran dengan sayur, bubur Macam biasa kita makan benda ni lah. betul. Tapi yang ini dah masak, so you can boleh buka makan and terus makan terus. Ataupun kalau kamu rasa dia pelik sikit, you can cook it lah. You can cook it. You boleh goreng, and then you boleh buat sup, things like that. Itu dry tofu. So last untuk background of the company, Handy Tofu Enterprise storyline. Maksud saya dia perjalanan Handy Tofu ini dari awal sampai sekarang ni lah. Sampai sekarang ni lah. Okay, so Handy Tofu Enterprise ni dia dah mula berpacak di Bintulu ni sejak akhir tahun 2019. Okay, pada masa tu dia punya soft opening kita orang buat pada bulan November 2019, and grand opening dia adalah pada bulan Disember lah. Okay, masa tu pada permulaan dia, Mr. Andy dia berkenalan dengan seorang kawan lah yang berasal daripada China. Okay, dalam perbualan diorang tu, diorang ada bincang tentang bisnes. Okay, bisnes, nak buat bisnes dekat Bintulu. So masa tu diorang terfikir lah, sebab seorang ni tadi dia punya kenalan tu dia specialize in tofu making. So diorang initiated lah untuk buat satu tofu shop yang bertaraf komersial dekat Bintulu. Okay, jadilah tofu shop tadi, Handy Tofu Shop, yang mula dibuat sejak tahun 2019, and then tahun lepas dan sampailah sekarang. Okay, and then resepi yang digunakan untuk buat produk-produk Handy Tofu ni, seperti yang saya katakan tadi lah, sudah pun dipraktikkan sejak 30 tahun yang lepas 30 tahun lepas daripada China, and then kita orang praktikkan di Bintulu sini lah, dengan of course di Malaysia kita orang titik beratkan tentang halal. Okay, so last year kita orang dah cuba untuk apply untuk persijilan mesti. Kita ada apply juga untuk perlesenan BDA and sort of things like that, and then kita ada apply juga untuk halal lah. So sekarang dia punya paperwork still in progress, so kita harap dalam tahun ini, awal-awal tahun ini kita akan dapat lah. Okay, untuk persijilan halal tu. And then untuk kedai ni pula, seperti boleh dilihat color dia hitam putih. Hitam putih. So hitam putih ni dia diinspirasikan oleh sebuah siri animasi Jepun, Initial D lah. Okay. Saya nampak kedai dia warna hitam putih lah. Itu tema kita orang lah. Tema warna dia sendiri lah. Warna dia sendiri. And then the word handy itself adalah gabungan daripada handmade dengan handy. Nama owner tu. Nama owner tu handmade dengan handy. So dah gabungkan dah jadi handy lah. So that's why dia ada hash depan dia. Okay. Handy. Okay, so itu sajalah sedikit sebanyak tentang latar belakang kedai ni. Okay. Satu lagi saya tanya dalam storyline tu, berapa modal permulaan untuk membuka kedai ni? Okay, modal permulaan yang ini dia lebih spesifik kepada accounting lah. So I'm not really into accounting stuff, tapi saya boleh ceritakan secara kasar dia memang kita akan memerlukan dalam 40k. 40,000. Belum termasuk lagi lah dengan gaji-gaji things like that. Kita orang cuma mengira kos sewa kedai dengan mesin-mesin yang ada dekat dalam. Itulah. Okay. So sekarang kita habis sudah background of the company. About target market. Pertama, which segment that Handy Tofu focus on? So ini macam yang hari tu yang Mr. Francis cakapkan. Saya ceritakan tu lah. So seperti yang saya ceritakan hari itulah, kita orang tidak ada spesifik punya target. Kita tak ada spesifik punya target. Kita orang cuma buat produk ini dan siapa-siapa yang boleh beli, tidak mengira umur, tidak mengira jantina, tidak mengira background, semualah. Because we serve like like a bakery. So kalau bakery kan diorang akan buat diorang punya bun, diorang punya kuih dekat kilang tu kan. Kalau dah siap diorang akan jual kan. Handy Tofu benda yang sama. Kita orang produce dekat kilang, lepas tu kita akan jual dekat kedai. And of course we have retails dengan wholesale jugalah. Kita dah hantar pergi dekat supermarket, ada reseller yang datang ambil, things like that. So memang tidak ada spesifik punya target market.
So siapa-siapa saja boleh datang, boleh beli. Boleh beli. Okay. Jadi kenapa memilih target market yang, maksud saya macam Yang tidak spesifikkan, sekarang tapi pilih berdasarkan apa yang Sir Francis cakap tadi kan. Okay. So seperti yang kita orang tahu lah, kita orang sekarang satu dunia sedang berdepan dengan pandemik COVID-19. Okay, so basically we can tell that everyone memang very concerned about their health. Okay, tentang isu kesihatan, things like that. And then we try our best to provide something that is healthy to be consumed oleh kita orang punya consumer lah, kita orang punya customer, things like that. And then tofu is one of the best food that provides goodness to health lah, yang boleh mendatangkan kebaikan kepada tubuh badan kita orang untuk membina antibody yang lebih kuat, jadi untuk mengelakkan kita orang daripada mudah dijangkiti oleh penyakit dan things like that lah. That's why we do this. We do this in order for us to serve the community lah. Okay, thank you untuk target market. Pertama adalah what is Handy Tofu product strategy? Okay, so Handy Tofu punya product strategy, sebelum saya proceed, kita orang akan ceritakan tentang apa benda yang ada dekat meja ni. Okay, so we start off Handy Tofu dengan hanya ada 4 produk. Yang seperti saya katakan tadi lah, kita ada 4 produk yang asas sekali, iaitu susu soya, Handy Tofu Fa, tofu skin dengan fresh tofu. Yang ini adalah produk yang pada awalnya kita orang buat. Okay, so cara pembuatannya tadi kita akan menggunakan kacang soya yang memang mentah punya, yang kita orang import daripada Canada lah. Canada, and then kacang soya itu tadi akan diproses, akan dimasak dan sebagainya, dan akan menghasilkan 4 produk ini tadi lah. Okay, so lepas beberapa bulan kemudian kita orang ada terima macam feedback daripada kita punya customer, kita punya consumer dan sebagainya. Dia cakap kita orang perlukan ini. And then we came up with an idea to diversify kita orang punya menu lah. Then we add up these two things dalam kita orang punya menu. Okay, so untuk pada masa yang akan datang juga kita akan cuba untuk ambil lebih banyak feedback daripada kita punya pembeli, kita punya consumer, untuk lebih diversifykan, lebih memperbanyakkan lagi kita orang punya produk lah. Seperti yang baru-baru ni kita orang dengar susu soya ni tadi, kalau dicampur dengan cincau sedap, diorang cakap. Okay, dengan tofu fa kalau dicampur dengan gula Melaka sedap. Ya. So we take into account diorang punya feedback, diorang punya komen tu tadi, and currently we are still investigate. Ya, sebab benda tadi kita orang tak dapat macam orang cakap buat ini dan kita orang buat tak dapat. Kita orang kena buat, kena sendiri, kena try dulu. Kalau dah okey rasa dia, baru kita orang berani untuk marketkan. That is our product strategy lah. Kita orang dengar feedback daripada pengguna dulu, baru kita akan cuba untuk buat, untuk derivekan kita orang punya menu. Okay. So itu adalah product strategy. Sekarang kita pergi the uniqueness of Handy Tofu product. Okay, the uniqueness seperti yang kita lihat dekat pasaran sekarang lah. Okay, kita dah lihat produk-produk tahu, kita dah lihat produk-produk soya bean yang dalam paket, dalam susu soya yang dalam paket tu, yang dibuatan Yos, buatan Drinkho dan sebagainya tu. Okay, kalau korang perasan dekat packaging tersebut dia ada tulis expiry date kan, expiry date. And then perasan ke tidak, dia punya expiry date tu tadi dia boleh bertahan sampai 2-3 tahun, baru benda tu tadi rosak, baru benda tu tadi expired. So have you wondered apa benda yang buatkan benda tu tadi boleh tahan selama itu? Okay, walaupun dia cakap, dia claim yang benda tu tadi tiada pengawet, pengawet, tiada artificial punya additive dekat dalam, tapi macam mana benda tu tadi boleh tahan sampai 4 tahun. Okay, so uniqueness yang ada pada produk Handy Tofu ni adalah kita orang gunakan kacang soya mentah yang berkualiti, yang kita import daripada Canada. Okay, dan pemprosesannya memang diperbuat 100% menggunakan kita punya tangan, dengan bantuan mesin yang paling minimum lah. Okay, soya tersebut akan di crush, akan dijadikan sebagai susu soya mentah dan akan kita boil
kita akan campur coagulant dia, gunakan tangan sendiri dengan menggunakan kepakaran 30 tahun tadi. Berapa banyak coagulant yang perlu diletak, berapa lama perlu dimasak, dan perlu dicampur, digaulkan, berapa lama produk tersebut dalam acuan dan sebagainya. Semua itu tadi berdasarkan kita punya sense, kita punya experience sejak 30 tahun yang lepas. Itu yang membuatkan handy tofu tadi lebih unik berbanding yang lain lah. Yang lain dalam proses pakai mesin, everything by machine, masuk sampai packaging, even the printing pun semua pakai mesin, dan then orang jual. Yang ini we name this place as handy for a reason. Memang kita semua guna tangan untuk buat, with very minimal punya assistance from the machinery. So dia lebih guna tenaga manusia daripada tenaga teknologi. And then no artificial flavoring, no preservative, tiada perisa tambahan dan sebagainya. Apa yang anda rasa dalam produk-produk kami ini adalah rasa memang asli daripada kacang soya yang diimport daripada Canada tadi. Okay. Sebab dekat Malaysia nak tanam kacang soya tak dapat. Ya, kena betul. beriklim sejuk. So dekat Canada lah. Okay. So thank you untuk product strategy. Sekarang kita move kepada pricing strategy. Okay, yang pertama, how Handy Tofu set their pricing strategy? Okay, so pricing strategy untuk Handy Tofu ni simple saja. Kita orang punya cost, kita orang kira berdasarkan cost pembuatan lah. So how much bean that we use, berapa gram dalam satu cup, and then how much sugar that we use, and of course the packaging, berapa harga cawan ini, berapa harga mangkuk ni, and then we add up, and then kita akan kira keuntungan tidak banyak lah, mungkin dalam satu cup tadi kita akan untung dalam 40 sen saja, and then that's the price of our product. So dia based on product, based on cost. Based on cost. Okay. Berapa cost kita buat produk tu, kita cuma tambahkan sedikit saja sebagai kita punya keuntungan, itulah cost untuk produk-produk kita orang. Okay, I see. Dia So seterusnya modal dia ada sendiri lah. Okay. Okay, so seterusnya based on what Handy Tofu set their pricing. Itu tadi yang cost lah. Okay, sorry. Okay. So next kita move kepada promotion strategy. How Handy Tofu promote their product and services? Okay, so pada awalnya dulu, masa Handy Tofu ni belum dikenali lah, kita orang sebut Handy Tofu, what is Handy Tofu? Dia orang tak tahu Handy Tofu di mana, even dia punya tempat terpencil, tidak ramai yang tahu. Okay, so unless you search it on social media, dalam Facebook, things like that, baru kita orang tahu Handy Tofu, this thing exists. Okay, so pada awalnya dulu kita orang promote kita punya produk, kita orang promote kita punya kedai by doing physical approach. Physical approach maksudnya kita orang jumpa dengan orang, kita jumpa dengan owner kedai, kita jumpa dengan owner tempat makan, kita jumpa owner restaurant, things like that. We bring out our sample, give it to them to try. Okay, so we are from Handy Tofu, these are the products that we offered, and then give it a try. So if you satisfied with our product, you want to be one of our reseller, you give us a call. So kita orang boleh provide to you every day. Pada awalnya macam tu lah. So sekarang kita orang tak buat macam tu lagi. Memang ada, cuma not that much. Lagipun sekarang physical approach ada a bit risky due COVID-19 lah. So sekarang kita orang focuses on more promotion by using social media platforms seperti Facebook lah. So setakat ni Handy Tofu guna Facebook saja? Facebook sahaja. Facebook sahaja. In the future mau guna lagi benda lain, I mean WhatsApp, Instagram. In the future, memang sekarang ni me personally, sebab saya ada in charge untuk delivery. So saya ada runner-runner sendiri yang hantar produk-produk kita orang ke tempat-tempat lain lah. Dia ada runner. So me personally, saya ada promote juga lah Handy Tofu ni by using my WhatsApp stories, and of course my own personal Facebook account, things like that lah. And then in the future, we hope that kalau kita orang dah dapat persijilan halal, kita orang yang masih dalam proses sekarang ni dah dapat sijil mesti, and then we will try to produce our very own website lah, Handy Tofu punya website. Dekat sana nanti baru kita akan letak kita punya storyline, more about us, contact information, product that we offer, things like that. Kita akan menggunakan website kita orang sendiri in the future lah. In the future. Dari sini juga saya dapat tahu yang Handy Tofu ada kerjasama dengan
Food Panda. Food Panda, correct. Ya kan? Correct. Okay. Kita Jadi boleh cerita sikit macam mana perjalanan dia? macam mana kami orang boleh Ya. boleh Berkenalan dengan Food Panda. Okay, Ya. Food Panda ni actually kita orang ada banyak kenalan yang merupakan rider Food Panda ni sendiri. So kadang-kadang pun dia orang akan datang sini untuk beli kita punya produk. Ya. So ada satu hari tu dia datang ke kedai, jadi kita orang pun tanya lah, okay bro, macam mana kita orang mau letak kita orang punya produk dalam Food Panda. Okay, jadi rider tu tadi dia cerita lah, dia explain macam ni. Okay, first you have to register your own account dalam Food Panda apps tu, and then you need to letaklah kamu punya produk dalam apps tersebut, dan pricing tu tadi will be set by Food Panda itself. Mereka sendiri Mereka sendiri akan tentukan. setkan. Mereka sendiri akan setkan, sebab yang harga-harga ni kalau dekat kedai lain, dalam Food Panda lain, sebab dia orang dah includekan dia punya kos penghantaran itu tadi. So that's how lah kita orang berkenalan dengan food rider, and then kita tanya dia macam mana, kita approach dia macam mana kita orang mau letak produk dalam apps tersebut. Jadi terjadilah dia dengan kita orang kerjasama kita dengan Food Panda. So itu adalah promotion strategy. Yes, correct. Okay, setakat ni promotion yang ada macam ada promotion discount ke, membership ke, macam tu ada di sini belum lagi. So membership kita orang belum ada. Tapi of course if you are taking in bundles, like dalam wholesale beli tu kan, of course we will be giving a lot of discounts lah. Okay, a lot of discounts so that you can resell our product for you to earn your own money lah. Okay, itu adalah salah satunya. Yang kedua, secara retailnya harga untuk soy milk ini adalah RM2.50 satu cup. Okay, so kalau you beli dalam 5 cup, it will cost only RM10. Means that you buy 4 cups with free 1 cup for you. Okay, begitu juga dengan tofufa. Tofufa ni harga dia RM3.50. Okay, RM3.50. And then if you buy 2 bowls of this, it will be RM6. And then 4 bowls of this, it will be RM10. Itu cara kita untuk promosikan kita punya produk lah. Dari level retail dengan level wholesale, memang ada discount dia sendiri. Okay, sekarang kita habis part promotion strategy. Okay, location strategy. First, why did Handy Tofu choose this place? Maksud saya tempat ni dipacakkan di sini. Okay, so first of all, kita orang pilih untuk buat bisnes ini di Bintulu. Sebab di Bintulu, seperti yang saya katakan pada awal tadi, belum ada satu tofu shop ataupun tofu vendor yang bertaraf komersial. Rata-rata kedai tofu di Bintulu sini dia orang home base, so tidak ramai orang tahu. Unless sudah ada customer yang dah beli dari sana, dia akan wholesale. Dari sana saja dia orang tahu kewujudan tofu shop tersebut. Tapi Handy Tofu unik dia, kita orang buat secara komersial. Okay, ada papan tanda dan sebagainya. So in the future we hope that kita orang boleh jadikan Handy Tofu ni sebagai franchise lah. Dah ada semua, kita orang punya platform dah ada, kita akan franchise kan. Franchise. And then we pick this shop sebagai lokasi kami orang sangat simple. So satu, dia tidak crowded. So easy for transportation lah. So akan ada banyak reseller ataupun distributor yang datang ke kedai, dia mau loading pun tak susah sebagainya. That's why we pick this place. Another one is it's free from pollution. Sebab tempat ni tadi terpencil, kereta pun tak banyak, kilang-kilang pun tak ada. So masa kita memproseskan kita punya produk tadi, kita dapat jamin kita punya produk memang bersih dan tidak tercemar lah daripada asap-asap luar, daripada pencemaran udara dan sebagainya. Which is why we choose this place. Okay. Satu lagi saya nak tanya, dekat kawasan location ni kita ada nampak perumahan kan dekat sini. So adakah dia membantu dari segi location untuk customer cari reach di tempat to be exact, kawasan sini dia tidak terlampau tertumpu kepada perumahan, but more to commercial area. That's why tempat ini tadi digelar sebagai Park City Commercial Center. Okay, sebab di sini dia ada banyak-banyak kedai kan, and then kita pun ada kerjasama juga dengan Park City Mall. That's why
this place memang boleh dikatakan cukup baik lah. Dari segi dia cukup membantu sebab banyak kedai-kedai yang berdekatan dia akan datang sini bertanya kita orang punya produk. Can you show us your product, or mungkin kita orang boleh jual dekat kita punya kedai, things like that. Memang membantulah kawasan ini gitu. Okay. Satu lagi saya nak tanya, sini Handy Tofu ada warehouse dia kah? Warehouse we do have our own warehouse. Dekat mana warehouse? Dia punya warehouse yang tadi terletak dekat satu shop lot dekat Tanjung Batu. Shop lot tu tadi memang disewa, memang khas untuk kita orang letak kita punya barang saja. So barang akan letak di sana dengan pendingin udara untuk kekalkan kesegaran benar tadi. And then memang ditutup lah. Kita akan cuma pergi sana apabila stok dekat kedai sini dah mau habis. Baru kita pergi sana ambil sebagainya. Jadi Handy Tofu ada melakukan JOT, maksud dia just on time lah, maksud dia dia punya bila stok tu mau habis apa semua. Kita dapat tahu. Kita dapat tahu sebab satu hari memang kita akan estimate kacang soya yang digunakan adalah 1 gundi setengah. 1 gundi setengah, and then kalau dekat dalam kedai ada 10 gundi, then we can assume that dalam 4 hari 5 hari akan habis. So 4 hari, seminggu sekali kita akan pergi dekat warehouse, kita akan ambil stok simpan dalam kedai. Okay, jadi itu adalah untuk location strategy. First, customer service strategy. Okay. How much Handy Tofu care about customer? Okay. So, customer kita orang anggap mereka sebagai kawan dan juga ahli keluarga sendiri. Okay. So, I basically think that bukan kita orang saja yang buat macam itulah. Rata-rata kedai-kedai yang menyediakan services, terutamanya dalam food preparation macam ni kan, memang dia akan anggap customer dia tadi adalah sebagai kawan dia ataupun ahli keluarga dia sendiri. Of course dia tidak mau buat something to disappoint them. Okay, so sebab dia anggap mereka kawan, so what if I disappoint my own friend? Okay, so kita orang tidak mau buat benda-benda macam itulah. So we treat our friends, our customer as our friends and family. So we try our best. From that basis, kita orang dapat tahu di mana tahap yang kita perlu strive, kita perlu target untuk dapatkan satu produk yang boleh impress kita punya kawan dengan family tadi. That's how we see our customers as. Jadi itu adalah cara Handy Tofu sayang ke customer dia. Yes, macam tu lah. Okay. We treat them as friends and family lah. So we try our best to give them the best product. Okay. Jadi how Handy Tofu handle customer service? Okay, so as we all know, produk kita orang ni tadi memang dipasarkan bukan saja secara retail. Kita ada bagi wholesale kepada orang lain juga. Supermarket pun ada ambil kita punya produk. So dekat produk-produk kita orang memang terpampang luas lah kita orang punya stiker. So apabila orang ambil kita punya produk, let's say lah benda tu tadi ada rosak, ada punctured holes, ada mungkin semut ke, things like that. Okay, they can directly send their feedback directly to us by phone calls, by emails, ataupun datang terus ke kedai kami tadi untuk cakap, we just bought your product from here. Okay, when we found out that you punya produk sudah ada macam yogurt, sudah mungkin masa penghantaran tu tadi ada kerosakan ke, and I happen to buy it. So sekarang macam mana? Okay, so apa? We accept every comments, every feedbacks, be it in negative form or positive form. We will take it, kita akan accept, and then we will try to improvise apa daripada yang kita terima tadi tu. And then in exchange, let's say 1 cup rosak, so of course kita akan ganti 1 cup lagi for you for free. We probably gonna give you more, so that you can share it with your friends and family. Lagi banyak orang akan tahu nanti lah. Memang kita akan gantikan 1-to-1 tanpa dikenakan sebarang cost pun. So sekarang we handle our customer services daripada feedback yang diberi lah. Okay, last untuk customer service dan merangkumi last untuk semua. What is customer service to Handy Tofu? Okay, so customer service lah seperti yang saya ceritakan tadi, we treat our customers as friends and family lah. Okay, so macam mana kita orang treat our real friends and families, that's how we treat our customers. Okay, so we listen all the feedback, all the comments, be it in negative form or positive form. Kita orang sebagai satu tofu vendor ni, kita orang
mental kena kuat. Okay, memang akan ada orang yang cuba untuk menjatuhkan kita, untuk bagi tahu okay your product sucks, things like that. Okay, so kita terima, and then kita akan cuba untuk lihat di mana kesilapan kita orang, di mana kekurangan kita orang, sampai kan ada orang sanggup cerita benda macam itu pada kita orang. Okay, so customer service memang yang itulah kita orang akan dengar pandangan mereka, and then we try to improvise based on that. That is that is customer service for us lah, and then we try our best to serve better in the future. Okay, itu adalah salah satu daripada customer service. That mean Handy Tofu jaga customer dia. Bagaimana pula dengan orang dalam Handy Tofu? Okay, orang dalam Handy Tofu lah. So in this shop itself, kita orang ada pekerja-pekerja kita orang sendiri kan, kita ada pekerja sendiri. Okay, so firstly, all the staff dekat sini, they can enjoy to have these foods for free. Okay, they can just, kalau orang haus ke apa, duduk dekat sini panas ke, they bored or they get hungry, things like that, they can just get a straw, pop it up and drink. Itu one of the benefits for our staff lah. Itu satu. Yang kedua, we care about their health. Okay, so we care about their health issue. So we send them, sebab dalam food preparation, there's one thing that you need to take into consideration, anti-typhoid. So all the staffs yang ada in charge dengan food preparation, diorang akan dihantar ke klinik untuk dapatkan suntikan anti-typhoid, untuk memastikan mereka tiada terkena dengan jangkitan daripada pembuatan produk tadi lah. Atau macam kecacingan ke, masa diorang prepare tu ada terhidu bau ke, benda tu yang kita cuba untuk elak lah. So kiranya Handy Tofu pun tetap menjaga yes, we treat everyone as friends and family. Yeah.